Сираттағы құтлау хүддері Лида Нәзғәт қызы һәм Валерик Мүдәрис улы Вахаповтарға юллана. Бәхетле пардың ошы көндәрдә кулга кул тотынышып матур гомер итүләренә 45 ел тулган. Уларны сапфир туйдары менән барлык якындары, балалары котларга ашыга. Әсәйбе Лида Нәзғәт кызы 1954 елның 21 сентябрендә Өфе қаласында дөньяга аваз ала. Мәктәпте тамамлагас сатучы һөнәрен үзләштерә. Хезмәт юлын 40-нчы заводта башлай һәм 1976 елга тиклем шунда тир түгә. Буласак тормыш иптәше атайыбыз Валерик Мүдәрис улы менән Благовар районының Яңы Бүләк авылына кунакка килгәндә таныша. 1976 елның 9 октябрендә яшьтәр гөрләтеп туй узгарып, мәңге бергә булырга дип һүз куеша. Атайыбыз Валерик Мүдәрис улы мәктәпте тамамлагас училищега укырга инеп маляр һөнәрен үзләштергән. Һуңнан ватан алдында хәрби бурысын үтәп кайта. Керамика заводында слесарь булып тир түгә. Әсәйбез менән атайыбыз тату тормыш көтеп, кыздары Ләйсәнгә, улдары Альбертка, Вадимга гомер бүләк иттеләр. Укытып, лайыклы тәрбия биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Гаилә ишәйгәс шакшала йорт алып сыгалар. Бераздан яшь гаилә Кириллов авылына күсенә. Атайыбыз иген елләтү цехында оператор булып эш башлай. Колхоз таркалгас Өфе һыу каналында ла тир түгеп 2021 елда хаклы ялга сыга. Әсәйбез декрет ялынан һуң Өфе пластмасс металл изделиялары заводында эш башлай. Тырыш максатына ирешүсән кадерлебез ябай эшсенән склад мөдиренә тиклем үрләй. 2014 елдан хаклы ялда. Кадерләребез кайда гына эшләһәләр дә һәр вакыт мактаулы булдылар. Намыслы, игътибарлы, ихтирамлы булгандары өчен үзләрен хезмәттәшләре лә яратып, хөрмәт итеп торды. Хәзер инде икеһе лә хаклы ялдалар. Шулай булуга карамастан бер генә лә тик тормайдар. Бакса тултырып емеш-еләк, кура тултырып мал-туар, кош-корт үстерәләр. Атайыбыз айрылса йылкы малын үҙитә. Шуға күрә әле лә аттар тота. Йорттарында һәр вакыт тәртип, бөхтәлек. 5 йән-йәнсәрҙәрен, бүләләрен ҡарашырға ла өлгөрәләр. Ҡунаҡсыл ғаиләнең өй ишеге һәр кем өсөн асыҡ. Ҡәҙерләребеҙ киләсәк көндәрегеҙ аҡ бәхеттәр, ҡыуаныстар, шатлыҡтар менән генә балҡып торһон. Ҡайғы хәсрәт елдәре ситләп үтһен. Тормош йәменә һөйөнөп, оҙон-оҙаҡ йылдар һау-сәләмәт булып йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. 45 йыл элек ҡабыҙған һөйөү усаҡтарын һүндермәйенсә, ғүмер һуҡмаҡтарынан парлашып атлағыҙ. Янығыҙҙа ауырлыҡтарҙы, шатлыҡтарҙы уртаҡлашыусы туғандарығыҙ, балаларығыҙ барлығын онотмағыҙ. Йылдар үтә, осағына иҫкән елдәй, аҡҡан һыуҙай. Һеҙгә ғүмер буйҙарына сәләмәтлек бирһен Хоҙай. Әйҙә ғүмер үтһен, сәс ағарһын, йөрәккә ҡырау төшмәһен. Килер көндәрегеҙ сәләмәтлек һәм шатлыҡтар ғына өҫтәлһен. Байрамығыҙ ҡотло булһын. Иң изге теләктәр менән ҡыҙығыҙ Ләйсән, улдарығыҙ Вадим, килен кейәүҙәре, йән-йәнсәрҙәре, бүләләре һәм туғандары Гүзәл, Юлия, Евгений һәм кескәй Лиза еткерә. Хөрмәтле Лида Нәзғәт ҡыҙы һәм Валерик Мүдәрис улы. Беҙҙең ижади төркөмдә һеҙҙең матур ғүмер байрамығыҙ менән ихлас тәбрикләй. Бәхетле, һау, сәләмәт булығыҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Юҡ кирәкми сүзләр, җаның белән генә. Ҡош әле ҡош иркәм җанымны. Сүзсеҙ генә сихри тынлыҡ аша. Тойм әле тиңсез назыңны. Назлы күңелеменең һәр ҡылына. Урал җаным, урал моң булып. Үп әле үп минем йөрәгемне. Шашып-шашып мине шаштырып.
яхшы икәү сөю назга көнләштереп күктә йолдызларына